Malawi Today. Bunge la zachisankho la Malawi Electoral Commission lati malamulo achisankho amaletsa kuponya voti mosatsata ndondomeko yakaundula. Odwala pa chipatala cha Nkhatabe sakulandira chakudya kamba ka mavuto azachuma. Mwepotera thulepadera sabata ino mtolankhani wathu Sara Tembo akuunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe Amalawi ali nawo pamene kampeni ikulowa sabata yachiwiri. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers ikutsogola ndi mapointi 5 pamwamba pa mndandanda wa matimu amu ligi ya TNM. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Bunge la Malawi Electoral Commission MEC latsindika kuti malingana ndi malamulo achisankho anthu amene adzapezeke ali m'madera amene sanalembetse mukaundula wa chisankho sadzatha kuponya nawo voti pa 16 September. Wapampando wa MEC Annabel Mtalimanja amalankhula pa msonkhano ndi mabungwe omwe saboma ku Mangochi komwe ati lamulo silikulola bungweli kuvomera kuti anthu adzavotere kumalo komwe sanalembetsere. Wapampando wa mabungwe omwe siaboma pa zachisankho mbomali Enoch Chingamire wapempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti alowererepo pa nkhaniyi kuti anthu otere kuphatikizapo ophunzira ena adzathe kuponya voti. Tilende ripoti lomwe alemba Western Guta. Wapampando wa bunge la MEC Annabel Mtalimanja wavomereza kuti anthu ena sadzavota ndipo ili ndi vuto lomwe bunge lawo silingathane nalo chifukwa ali kukhudza malamulo oyendetsera chisankho. Mtalimanja ali zachisoni kuti Amalawi mchaka cha 2022 sanatsatire pomwe aphungu ankasintha lamulo la zachisankho ndi kuchotsa gawo lomwe linkapatsa mphamvu bungweli kuvomereza anthu kuvota ngakhale kumalo omwe sanalembetsere. Wapampando wa MEC walimbikisanso mabungwe omwe siaboma kuti aphunzitse anthu kufunika kofalitsa nkhani zoona zokhazokha kuti aliyense adzavote kuti chisankhochi chidzakhale chovomerezeka ndi onse. Mugawo 74 la lamulo loyendetsera chisankho cha president aphungu nyumba ya malamulo komanso makhansala munthu ndololedwa kuponya voti kokhabe kumene analembetsera. Zikusonyeza kuti anthu amene akugwira ntchito za zisankho anzathu azitetezo atolankhani komanso mabungwe siaboma anthu amene akhale akuonerera zisankho ngati ma observers akuzopeza kuti akanika kuponya voti chifukwa chokuti atumidwa kuti akagwire ntchito kumalo kumene sanalembetsere. Padakali pano wapampando wa mabungwe omwe siaboma pa zachisankho mbomali Enoch Chingamire wadandaula kuti kupatula ana asukulu apolisi ndi oyang'anira chisankho oposa 2000 mboma lokhali sadzavota nawo. Motero wapempha kuti mtsogoleri wa dziko lino alowererepo. Atatsatira ndondomeko zonse monga kulembetsa mukaundula uja apezeka kuti kufikira panopa mwina chifukwa cha ntchito yakwazo apapite akagwire ntchito kuno zivota kuti akavote komanso mwina ana asukulu akanikanso kuti akavote chifukwa aliyense malingana ndi lamulo akuyenera akavotere kumene adalembetsera. Izi zimatimapempha kuti mwina apresident amvetsereko pempho limene ACCF anapereka masiku awiri apitawo kuti mwina avomereze kuti ANEC alole anthu akhale ndi ufulu okavota kumene angathe kutero makamaka titapatsa chilolezo kuti apange zimenezo. Poganizira kuti sukulu azazitsegulira pa 22 September chisankho chitachitika kale pa 16, bungwe la MEC lalimbikitsa makolo kuti achite chothekera kukonza mayendedwe a ana awo kuti adzakavote kumalo komwe anakalembetsera. Ine Western Guta ku Mangochi. Chipani cha Malawi Congress MCP chakhazikitsa ndondomeko zake zokopera anthu komanso kampeni yake yachisankho cha pa 16 September ku Lilongwe. Anthu ochuluka a chipanichi anafika pa bwalo la zamasewero la Bingu ku Lilongwe pamwambo omwe unabweretsa pamodzi atsogoleri a chipanichi komanso mtsogoleri wake Lazarus Chakwera. Chipani cha MCP chakhala choyamba kukhazikitsa kampeni kutsatira pomwe bungwe la zachisankho la MEC linakhazikitsa nyengoyi pa 14 July. Poyankhula ku gulu la anthu lomwe linasonkhana pa bwaloli, Achakwera anati nkhani za chakudya, ntchito, chuma komanso njira zabwino zoyendetsera boma zikhala nsanamira za boma lawo Amalawi akawapatsanso mpata owatumikira pa 16 September. Iwo anafotokoza motere. Sanamira yoyamba manifesto imeneyi ndi chakudya chofikira aliyense. Sanamira yachiwiri manifesto imeneyi ntchito zokwanira aliyense. Ndayika mfundo zolembera ntchito achinyamata okwana 3 million mzaka 5 zikubwerazi. Sanamira yachitatu manifesto imeneyi ndi kuchulukitsa chuma chanu. Sanamira yachinayi manifesto imeneyi
ndi kuyendetsa boma mwa makono. President Lazarus Chakwera. Unduna wa zamtengatenga wavomera pempho la bungwe la eni galimoto zonyamula katundu la Transporters Association of Malawi TAM loti boma lipeze njira zina zoti zithandizire kukhazikitsa mitengo yovomerezeka yonyamulira katundu. Mneneri mu unduna wa zamtengatenga Watson Maingo wati boma lachita chiganizo ichi kudzera mu zokambirana zimene lakhala lili nazo ndi eni galimoto zonyamula katundu komanso anthu ena okhudzidwa. Kumbali yake mneneri wa bungwe la eni galimotozi a Frank Banda wati ntchito zonyamula katundu sizikuyenda bwino mdziko muno chifukwa cha mavuto azachuma ndipofunika kuti boma libweretse mitengo yokhazikika ya bizinesi zawo. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Unduna za mtengatenga watokuziwa mavuto omwe ochita malonda onyamula katundu akumana nawo monga kusowa kwa mitengo yokhazikika zomwe zikulimbikitsa kubwezeretsa mbuyo mpikisano wabwino pa malonda komanso kuchita zinthu mwamgwirizano. Pofuna kuthana ndi mavutowa mneneri mu undunawo a Watson Maingo wati akusogolera ntchito yomwe pamveto pake ibweretse mayankho okhazikika. Unduna ukhazo kukumana ndi maunduna komanso nthambi zina ndikuwunika bwinobwino mpaka nakuti tifike komalizira komwe titha kukakhaladi ndi imene kupemphedwa ayi standard haulage rate. Pakadali pano a Frank Banda omwe ndi mneneri wa bungwe la Transporters of Malawi TAM wati momwe ntchito za malonda zikuyendera kumbali yawo sizikuthandiza chifukwa mwa zina akulephera kugula galimoto zatsopano ndi kukonzetsa zowonongeka. Zosangalatsa kuti tikakhala pasi a CFT akapasa upangiri kuboma kuwafotokozera kuti akambirane ndi Attorney General komanso Minister of Justice kuti ayikeso lamulo limene takhalupempha matransporter kuti transport ayikeso minimum transport rate cholinga choti matransporter nawonso ape kusangalala komanso atizikwanitsa kuti antchito athu talipire malipiro abwino. Posachedwa apa boma lidalengeza kuti lakweza malipiro ndi 40%. Koma oyendetsa galimoto akufuna 100%, zomwe zachititsa kuti owalemba ntchito achite zokambirana ndi boma. Adam Zondaninge kuwerenga ripoti lomwe walemba Franklin Mtambalika. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Tesha Kagwala Sigula tonenso mitu yake tisanapitirire. Mwipotera tulapadera sabata ino mtolankhani wathu Sarah Tembo akuunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe amalawi ali nawo pamene kampeni ikulowa sabata yachiwiri. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission lati malamulo achisankho amaletsa kuponya voti mosatsata ndondomeko yakaundula. Odwala pa chipatala cha Nkhata Benz akulandira chakudya kamba kamavuto azachuma. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers ikutsogola ndi mapointi 5 pamwamba pa mndandanda wa matimu amu ligi ya TNM. Tsopano ndi nthawi yoripotera tulapadera. Pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC lolemba lapitali limakhazikitsa kuyamba kwa misonkhano yokopa anthu kulilongwe, khoti lalikulu ku Blantyre linali likupereka chilolezo pa pempho la zipani zina zotsutsa boma lakuti liunikirenso pempho lawo loti bungwe la MEC liwalole kuchita kauniuni wa mndandanda wa anthu oyenera kuponya voti. Patha pafupifupi sabata kuchoka pomwe kampeni yayamba pa 14 Julayi. Kodi tikupita kuti? Mulipotera tulapadera sabata ino mtolankhani wathu Sarah Tembo akuunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe amalawi ali nawo pamene kampeni ikulowa sabata yachiwiri. Mwa malamulo athu a dziko lino nthawi ya masiku 60 yovomerezeka ya kampeni pa chisankho chathu cha pa 16 September yatsegulidwa. Pomwe pa mpando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Ntalimanja amalengeza izi. Nkuli zipani zotsutsa za Democratic Progressive DPP komanso UTM pamodzi ndi anthu ena asanu anali ku High Court mu mzinda wa Blantyre kukapempha kuti liwalole kukaunika kaundula wa bungwe la MEC. Ndipo Judge Chimizani Kacheche anapereka chilolezo kuti bwalo la milandu likaunike ngati nkofunika kuti kaundula wa bungwe la MEC amuunike mwapadera zomwe bungweli lakhala ukana. Mosakayika konse izi zinachita ngati zachepetsa moto omwe unalipo pokhazikitsa ntchito yoyamba kukopa anthu olemba.
Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala anati zomwe achita kukamangala ku bwalo la milandu sizisokoneza mwa njira iliyonse ntchito zonse zokonzekera chisankhochi. Ife titadandaula ajaji aona kuti apapa pali nkhani yofunika kuti imveke, ndiye kuti tsopano nkhaniyi iperekedwa ku bwalo kuti imvetseredwe bwinobwino kuti tikuti chani. Andi imene anenera muchikakata chimenechi akuti nkhani iyene ifulumizitsidwe kuti no tsiku la chisankho lisanafike nkhani ikhale itatha. Koma m'mawu awo Ben Shakhami omwe ndi wapampando wa mgwirizano wa zipani za ndale zomwe zili ndi aphungu a nyumba ya malamulo wa Center for Multi-Party Democracy CMD lolemba panali chisonyezo kuti ulendo wa kuchisankho cha 16 September udakali okhotakhota. Pali nkhani zambiri zomwe ino ndife takhala tikukambirana mukanyumba komata, koma ndinganene kuti ife ngati zipani komanso anthu onse amene akuyima paokha poyolera kumatutirira ndi zisankhozi tili ndi chiyembekezo ndithu kuti mwayi muli nawo osintha zofoka ziwiri kapena zitatu. Chotsamwitsa choyamba pa zamalamulo chomwe bungwe la MEC lidakumana nalo pa tsiku loyamba la ntchito yokopa anthu inali imeneyi yokhuza pempho lopita ukhoti kuchokera ku zipani zina. Koma wapampando wa bungwe la MEC Judge Annabel Ntalimanja komanso mkulu woyendetsa chisankho Andrew Mpesi anatengerapo mwayi posandutsa mwambo okhazikitsa ntchito yokopa anthuwi kukhala mpata woti okhuzidwa ndi chisankho afotokoze chiyembekezo chawo. Judge Ntalimanja anatsutsanso zomwe anati ndi kusamvetsetsa komwe kulipo pamene chisankhochi adzachiyendetsere. Tidzagwiritsa ntchito ukadaulo wa biometric voter identification pa tsiku lovota pofuna kutsimikizira kuti munthu amene akufuna kuponya votiyo ndi amene analembetsadi. Ukadaulowu umagwiritsa ntchito kusanthula chala fingerprint scan pogwiritsa ntchito the election management device. Pakhala pakukambidwa nkhani zambiri koma zabodza kuti tikavotera pamakina. Mverani kwa ife kuti kuvota tikavotera pamanja, komanso kuwerengera mavoti tikawerengera pamanja. Kwa nthawi yoyamba ndondomeko zoperekera chilango pa oponya lamulo la zipani za ndale zayamba kugwira ntchito. Mbali zokhuzira kuphatikizapo oponya voti ali ndi chidwi kodi lamuloli ligwira bwanji ntchito. Palinso zokambakamba pakuthekera kwa ofesi ya mkulu woona zakalembera wa zipani za ndale, poti ofesi imeneyi yangoyamba kumene. Kanja mwamba kwacha osaopa osafoka jige oye. Koma mkulu wa ofesi imeneyi Dr. Kizito Tentani atali nchikhulupiriro kuti lamuloli ligwira ntchito yake. Sitingeneneretu kuti tilembedwa motani panopo takonzeka kuti tione kuti pakamabwera zinthu tione kuti kodi tichita kanthu bwanji. Kunena kuti tilimeta ndipo tilembedwa kwambiri bwanji mwina tindikirikaye tione ikatha process iyo tidzachita assess kuti amene azinatichulukira. Koma Atentani akuchenjeza andale kuti asamapereke zinthu woponya voti chifukwa pali malamulo. Chisankho cha pa 16 Seputembala chadzetsa chisangalalo komanso chiyembekezo. Atolankhani athu m'madera osiyanasiyana anamva maganizo a anthu pa sabata yoyamba ya misonkhano yokopa anthu. Kampeni yamba motentha kwambiri ndipo motentheratu chifukwa anthu ali pa ground amene akukwanisa kupanga kampeni wa ndalama akumakwanisa kupanga kampeni yamba bwino. Kotero tikutakuona kuti ya game ilipo. Gidabe yoyi. Chitinga mpashe kuti uje napambana ayi chifukwa onsewa pano pali 50-50. Monsignor Patrick Chawale ndipo mpando wa bungwe la Public Affairs Committee, gulu la zipembedzo ambiri mdziko lino. Uthenga wawo kwambiri unali pakufunika kwa kukopa anthu mosanyoza ena. Monsignor Chawale anatsindika zakufunika kulimbikitsa mtendere. Kampeni yomatukwana wina yosathandiza. Tifuna kampeni yanu ikhale ndi staff, content. Ifeyo amupingo timakonda zipani zonse, ndipo our prayer ndi kuti the best political party should win. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko lino Noel Kaila anatsimikizira anthu za chitetezo mu nthawi ino ya kampeni. Isi ntchito ya masewera
potengera ziwawa pandale zomwe zakhala zikuchitika mdziko lino. Komabe akayira anapereka mmene chitetezo chiyendere zomwe anthu omwe anali pamwambowo anaombera m'manja. Ambiri anali ndi nkhawa pa nkhani ya chitetezo nthawi ya chisankho. Kwachuko tidziwe woyamba kumuwuza chala kuti lero tinali ndi msonkhano apa pachitika phokoso officer in charge wa kumenekoko anali kuti wapangapo chani. Then idzibwera kupita kwa commissioner. Kenaka idzibwera kuti kodi IG mwapangapo chani. Nkhani ya ndale Sinkhondo ndife Malawi ndife pachibale ufulu umene tinavota kuti tikufuna ndale za multi-party democracy ifeyo ngati Malawi tindi udindo wozipanga promote osati kumamenyana. Bungwe la CMD ndilofunika kwambiri pa nyengo yokopa anthu yopanda ziwawa. Izilo nchifukwa chakuti ndi zipani za ndale zomwe zimatuma anthu kachita ziwawa pandale. Wapampando wa bungwe la CMD ya Beni Chakhame ndi mlembi wamkulu wa chipani cha People's PP. Kuti zipani za ndale zakonzeka bwanji kuthandiza kuti nyengo ino yokopa anthu isakhale ya ziwawa. Ife tonse opikisana kuzera mbungwe la CMD tikuti kupanga kampeni kapena mpikisano ndi kukavota mabata ndi mtendere ndizotheka. Ndipo zimenezi kuti zitheke zitengera tonsefe kugwirana manja kupendeka pa kampeni yongosinja mfundo osataya nthawi nkumatukwanizana kapena kugwebana. Ndipo Dr. Henry Chingaipe ndi president wa bungwe la akatswiri andale la Political Science Association apa kufotokoza zimene anthu akuyenera kuyembekeza kupita mtsogolo muno. Anthu akhala kunena kuti iyayi tiyeni tikalowe aliyense mphamvu zake zikapimidwe ndiye tikachoka mmenemo tiyambe kuyang'anana kuti amene anatenga mavoti ambiri ni ndani amene tikhoza kuchita naye mgwirizano. Zimenezo mukhoza kupanga koma ndiye kuti chipani chokujoyinani chija chilibe danga lopanga bargain for position ya running mate. Ndi ntchito ya wina aliyense kuphatikizapo bungwe la MEC kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chisankho ndi ya mtendere komanso ya chilungamo. Pofuna kupewa mpungwepungwe omwe unabuka mchaka cha 2019 chitatha chisankho chosankha aphungu a nyumba ya malamulo, makhansala komanso mtsogoleri wa dziko. Tipemphe mtsogoleri wa dziko lino ndi aspika ayitanise mwachangu msonkhano wa parliament kuti akakumane ndi kukonzanso malamulo analipo kale koma anasinthidwa tikabwenzerese kuti tipange zisankhozi. Tikatha zisankhozi ndomira kutsogolo kuti zakhala ndondomeko yonena kuti kodi tingakonzenso bwanji kuti zikhale no zamvemvemve. Chance Mlozabanda kulenga ripoti limenelo la Sara Tembo. Papitirira ndi nkhanizi, chipatala chachikulu cha boma la Nkhatabe chakhala mwezi tsopano osapereka chakudya kwa odwala kamba ka kuchedwa kwa thandizo la ndalama kuchokera ku boma. Namwino oyang'anira chipinda chochitira kwa amayi pa chipatalachi Abraham Banda wanena izi dzulo pomwe Achawezi Banda omwe amadziwika ndi dzina loti Chacha pa tsamba la mchezo amapereka thandizo la chakudya ndi katundu wina kwa odwala pa chipatalachi maka kwa amayi omwe angochira kumene. Poyankhula m'malo mwa Achawezi Banda, Thomas Gama ati wina mwa katundu yemwe apereka ndi mchere, sugar, sopo ndi mankhwala otsukira mano. Robert Mzembe ali ndi ripoti. Kuyankhula ndi Zodiac Loweruka, mkulu woyang'anira chipinda chochitira kwa amayi pa chipatala chachikulu cha boma la Nkhatabe Abraham Banda wati pakadali pano chipatalachi sichikupereka chakudya kwa odwala kamba kochedwa kwa thandizo la ndalama kuchokera ku boma. Komabe mumachavi Banda anati ntchito yomagawa chakudya kwa odwala pa chipatalachi ikuyembekezera kuyambiranso patatha mwezi umodzi monga momwe anatsimikizira, ndipo ayamikira Achawezi Banda kamba ka thandizoli ponena kuti lithandizira kuti mankhwala zigwira bwino ntchito mwa odwala. Malingana ndi mavuto osiyana amene ngati boma la Nkhatabe tikumana nawo, chakudya chinamba chayimakaye pafupifupi mwezi wathunthu takhala tisakupereka chakudya kwa mapeshenti athu. Ngakhale tikuyembekeza kuti chiyamba lero koma tina ndi break. Zimenezo zimakhala zokhudza kwambiri chifukwa choti anthu amachokera mitundu yakutali sangabwere abale awo kudzapatsa zinthu. Zimenezo zimakhudza kuti mankhwala amwe bwanji munthu ona kuti so thandizo limeneli labwera nthawi yoyenerera kwambiri. Thomas Gama ndi yemwe anayimirira Achawezi Banda popereka thandizoli ku chipatalachi, ndipo ati thandizoli monga sugar,
mchere, sopo osambira ndi ochapira, mafuta ozola komanso mankhwala amano ndi zina ndi zomwe anaganiza kuzipereka kwa amayi omwe achira pa chipatalachi. Monga mene pangira nthawi imene Yesu adabadwa unabwera anzelo kumawa kuzampasa mphatso. Efeso yachaja anatituma kuti tibwere kuno tizapereke ndithu thandizo limene lili kwa azimayi amene angobadwisa kumene ana komanso mudi ana. Ena mwa omwe alandira thandizoli a Jesse Nkhoma komanso a Agnes Mphande anayamikira Chawezi Banda kamba ka thandizoli. Malo mwa Zodiac boma la Nkhata Bay ndi Nenobe Tamba Mtuwa Mzembe. Munkhani za masewero timu ya Mighty Wonders ikutsogola ndi mapointi 5 pamwamba pa mndandanda wa matimu mu ligi ya TNM pamene yagonjetsa Mzuzu City Hammers ndi chigoli chimodzi kwa zii ku Blantyre. Wonders ikadali timu yokhayo imene sinagonje m'masewero aliwonse chiyambireni ligi mwezi wa April pamene ikufuna ukatswiri wa ligi umene inatenga kotsiriza zaka zisanu ndi zitatu zapitazo. Pakadali pano matimu a Blue Eagles ndi Civil Service United apambananso masewero awo. Sambanda ali ndi ripoti. Chigoli cha penalty chimene Isaac Kariati wagoletsa kumathero a chigawo chachiwiri chinali chokwanira kupezetsa timu ya Mighty Wanderers mapoints onse pa masewero amene yavutika kuti igonjetse timu ya Mzuzu City Hammers ndi chigoli chimodzi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kuti itsogole ndi mapoint 5 pamwamba pa timu ya FCB Nyasa Big Bullets pamene mpikisano olimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino tsopano wayamba kukhala osangalatsa. Kuchokera ku gonja masewero angapo otsatizana, timu ya Mzuzu City Hammers inavutitsa manoma kufikira Wisdom Mpinganjira anagwetsedwa kumapeto a chigawo chachiwirichi ndipo penalty yotsatira ndi imene Kariati anagoletsa. Awa ndi masewero achikumi amene timu ya Mighty Wanderers yapambana mu ligi ya chaka chino ndipo sinagonjepo pa masewero 12 amene yasewera chiyambireni ligi mwezi wa April. Mphunzitsi wa Wanderers Bob Mpinganjira anavomereza kuti awa ndi amodzi mwa masewero ovuta amene timu yake yasewera chaka chino, komabe anayamikira anyamata ake kamba kudzipereka kuti apambane masewerowa. Elias Chirambo, mphunzitsi wa timu ya Mzuzu City Hammers, anayamikiranso osewera ake kamba kuyikirapo mtima pa masewerowa ndipo wanenetsa kuti ngakhale zikuvuta timu yake siituluka mu ligi. Pakadali pano timu ya Karunga United yatsika ndi sitepe ziwiri pa mndandanda amene matimu akuchitira mu ligi pamene yagonja ndi chigoli chimodzi pa khomo pa masewero amene masewera ndi timu ya Blue Eagles ku Karonga, pamene timu ya Songwe Border United yakanthidwa 5-0 ndi timu ya Sivu ku Lilongwe. Apanso ndiwo mantsiziro pankhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission lati malamulo achisankho amaletsa kuponya voti mosatsata ndondomeko yakaundula. Odwala pa chipatala cha Nkhata Bay akulandira chakudya kamba ka mavuto azachuma. Mulipoti athu apadera sabata ino mtolankhani wathu Sarah Dembo akuunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe amalawi ali nawo pamene kampeni ikulowa sabata yachiwiri. Mzamasewero timu ya Mighty Wonders ikutsogola ndi mapointi 5 pamwamba pa mndandanda wa matimu amu ligi ya TNM. Mwanani ndine Tesha Kagwada Segula zikomo pokhala nafe. Tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazimu bwenzi losaona nyengo. Timbizeni nyengo ya mphepo yozizira yachifunga komanso ya mvula ya mawawa mauno. Masana timbizeni nyengo ya mphepo ya mitambo ndi ya mvula ya mawawa madda ambiri. Mphepo ya mphamvu ya mwera ikuyembekeza kupitirira kuwomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi. Choncho onse omwe amagwisa ntchito nyanja awapemphedwa kukhala osamalitsa ndi atcheru pa nthawiyi pofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Kwa Ngabu nyengo ikhala pakati pa 17 ndi 27 degrees Celsius, ku Mangochi 17 ndi 26 degrees Celsius, ku Lilongwe 11 ndi 23 degrees Celsius, ku Blantyre 13 ndi 19 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 14 ndi 18 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera kumwera chakumvuma ndipo pofika mawa timbizeni nyengo ya chipeloni kupitirira. Dzuwa likuyembekeza kulowa 25 minutes past 5 ku Blantyre, 24 minutes to 6 ku Mzuzu, komanso 27 minutes to 6 ku Lilongwe. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno mzomwezi. Ndinali ndine Dave Tisungani Majawa. Mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazimu bwenzi losaona nyengo. Makolo ndiwo osanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Umazimu timayamikira thanzi labwino ndondomeko ya Senior Citizen Scheme.